A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ya ayyuhalladzina amanu Ya ayyuhalladzina, ya harap nida ayyu munada ha anbih alladzina sifat ina ayyu. Ya ayyuhalladzina, eling ingat jalma-jalma amanu anu iman itu ladina la tubtilu ulah rek ngabatalkeun aranjeun la tubtilu ulah rek ngabatalkeun aranjeun shadaqatikum kana sodako aranjeun ae ujuroha tegesna kana ganjaranana itu sodak bil manni ujalan manni ngagonggorokan wal ada sareng ku pilara nganyenyeri anu dibere sodak ibtolan kalayan ngabatalkeun kalladzi saperti ngabatalkeun sedekahna jalma aeka ibtoli nafaqatil ladzi tegesna saperti ngabatalkeun infakna jalma yungpiku anu infak itu ladzi anu ngainfakkeun itu si ladzi malah kana hartana itu ladzi ria'an nasi bari anu ria ka manusia ae muraian tegesna bari anu ria lakum ka itu nas wala yu'minu jeung teu iman itu ladzi billahi ka Allah sedekah infakna teh teu didasaran ku iman ka Allah sanes kadorong ku keimanan wal yaumil akhir sareng teu iman kana poe akhir berinfak bersedekah berbuat baik bukan karena mengharap pahala dari Allah di akhirat bukan karena mencari keridhaan Allah untuk kebahagiaan akhir
saha nu kitu teh wa huwa jeung ari itu ladi jalma nu infak bari ria henteu didasaran ku iman ka Allah, henteu gaduh harapan untuk meraih kebahagiaan akhirat. Wa huwa jeung ari itu siladi teh al munafiqu eta jalma munafik. Jadi orang munafik itu sekalipun berinfak bukan karena dasar iman kepada Allah, bukan karena harapan akhirat, karena mereka tidak pernah yakin dalam keimanan kepada Allah dan tidak pernah yakin tentang urusan akhirat. Maka infaknya hanya mencari pandangan manusia, yaitu takut dikatakan bukan orang mukmin, takut kalau tidak ikut infak ketahuan kekafirannya. Karena mereka tidak benar-benar beriman, hanya bersembunyi berkedok keimanan. Nah, ini dijadikan pelajaran oleh Allah bagi orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ria'an-nas. Allah hendak mendidik hambanya orang beriman agar tidak berakhlak seperti orang munafik. Orang munafik berbuat baik hanya mengharap penilaian manusia, maka orang beriman tak usah mencari muka penilaian dari manusia. Orang munafik berinfak bukan karena dasar iman kepada Allah, bukan karena mengharap kebaikan akhirat. Maka orang beriman di dalam melakukan kebaikan, salah satunya infak, jangan seperti munafik, tapi berinfaklah atas dasar iman dan untuk meraih kebahagiaan akhirat. Jadi Allah membuka rahasia orang munafik. Itu rahasia munafik. Sebetulnya tidak ada yang tahu. Ketika orang munafik berinfak, orang tidak tahu isi hati orang munafik. Nabi saja tidak tahu. Nah, tapi Allah jelaskan. Di satu sisi membuka rahasia kedok orang munafik, di sisi lain mendidik orang beriman supaya tidak seperti orang munafik. Maka Allah nasihatkan kepada orang beriman hamba Allah, kalau berinfak, bersedekah, berbuat baik, jangan sampai pahala infak, pahala sedekah, pahala kebaikan itu batal karena gara-gara manni wal adha. Gara-gara sedekah kita diomong-omongin, sehingga orang yang mendapatkan sedekah merasa sakit hati pula. Daripada sedekah diikuti dengan manni wal adha, bagi orang yang diberi sedekah itu lebih baik tidak diberi asal dengan ucapan yang baik, kan gitu.
sok beda urang ge meureun kitu dibere tapi diwawak pan dialungkeun di sia teh atuh ai moal merek mah montong kan gitu ya. Untungnya siapa yang rugi? Yang memberi. Pemberiannya ditolak, dikembalikan, nyarekan enggak, saya nyabut nyarekan kumah. Mengembalikan barang yang diberikan bisa, tapi mencabut ucapan jelek bisa. Nah itulah, maka lidahmu adalah harimau. Kalau artinya kalau kita tidak bisa memelihara harimau, maka harimau itu bisa saja ketika lapar menerkam pemiliknya. Ya. Lidah kita bisa jadi senjata untuk membungkam musuh-musuh agama Allah. Tapi awas, hati-hati, suatu saat ketika kita tidak tepat menggunakannya, lidah kita akan menjadi senjata yang membunuh kita sendiri. Maka jangan sampai kita mudah mengeluarkan ucapan apalagi yang jelek sebelum tahu permasalahan. Ya, maka Rasul itu kalau ada berita tidak langsung. Ketika sampai berita seseorang kepada Rasul, maka Rasul memanggil orang. Rasul mengatakan, telah datang berita kepadaku, disebutkan sana mau berita bahwa engkau melakukan itu, apa benar? Oh iya ya Rasul. Nah, baru Rasul memberikan arahan. Kalau salah, sebutkan salahnya, ditunjukkan jalan yang benar. Seperti kisah Abu Darda. Sahabat Abu Darda datang ke rumah Abu Darda, kebetulan ya, begitu datang karena sudah lama tidak bertemu, istrinya tidak, penampilannya sudah tidak segar ya, istri Abu Darda. Maka kan sahabat itu empati, dia berkata, kenapa Umi, penampilanmu itu jelek begitu ya. Kan istri para sahabat itu kalau di rumah itu gaya bersolek, berlipen. Kalau istri kita kan berlipennya itu kalau mau keluar rumah. Kalau di dalam rumahnya udah begitu adanya. Nah, maka jangan heran kalau Mang Ee tidak betah di rumah. Karena di luar rumah itu banyak istri yang bersoleknya, yang sengit-sengit itu. Di rumah enggak sengitnya pasti. Nah, kita itu suka salah, itu salahnya di kita itu. Nah, istri para sahabat itu kalau keluar rumah kan ditutup pakai cadar, nah, tidak kelihatan. Setelah turun ayat hijab itu tidak ada istri sahabat yang merdeka itu yang kelihatan, tertutup. Tapi kalau di rumah kan itu dengan suaminya pakai pakaian yang bersih, wangi-wangian, supaya suaminya terus hasratnya itu terpanggil, tergoda. Jadi menggoda suami itu pahala ya. Iya, suami yang merungkut nah digoda sampai gairah, nah itu pahala ya. Itu so, nah itu teh kudu diamalkan, kudu sok ngaji di Nurul Huda. Kumaha we goda itu. Tawisan bade moal gitu. Ya. Sok nawara. Embung wae diberi ganjaran teh yung. Tawaran. Kudu nawaran atau diwedaknya. Anak enggon teh pakai baju seksi gitunya, sok sing sarareungit nepi ka kaget salah kita. Oh kan. So. Aku mah we sok da ogohan ge ka salakina ieu. Kumaha ge pek. Ya. Nah,
Nah, kelihatan Umi Darda itu kucel. Maka ditanya, kenapa kamu itu seperti ini? Dia menjawab, untuk apa saya berdandan? Karena Abu Dardanya sudah tidak punya hasrat. Di malam hari habis dipakai sholat tahajud, sholat ibadah, baca Quran. Di siang hari habis dipakai sahur. Untuk apa aku berdandan? Abu Dardanya tidak bertemu. Langsung sahabat itu datang kepada Rasul, diceritakanlah kisah itu. Maka Rasul memanggil Abu Darda. Telah datang kabar kepadaku bahwa engkau itu begitu-begitu. Malam hari habis untuk ibadah, baca Quran dan sholat. Siang hari habis untuk saum. Betulkah itu? Iya ya Rasul. Apa kau tidak tahu? Akulah pemimpin orang bertakwa. Akulah yang paling takwa di antara kalian. Sanes Nabi belagu itu. Dan memang kenyataan. Aku tidur. Aku punya istri. Aku memenuhi kewajiban kepada istri. Bahkan istriku kan banyak. Kamu cuma 4 paling. Aku kan lebih diberikan oleh Allah kekhususan, boleh lebih. Aku, istriku terpenuhi kewajiban. Aku ibadah, aku tidur. Maka Rasul menjelaskan, matamu punya hak, yaitu usum bobo. Lah dipaksa-paksa ke geus salat. Nyai ke ngaji mah ayeuna ada can waktuna hees ayeuna mah. Heula engke memaksakeun sapepeting belaan teu sare. Ayeuna mah can waktuna wayang ge can dimulai. Akara keur bebenah keneh panayagannya wayang kewan cikil ya geus nunutan. Nya si cepotna ge can bijil wan cikil. Gitu. Inna li ainika haqqon, sesungguhnya bagi matamu ada hak, yaitu tidur. Ketika ngantuk, pada saatnya tidur ya tidur, saatnya bangun ya bangun. Istrimu punya hak, perutmu punya hak, ulah puasa wae. Kalau kamu mau saum, ya saum saja di awal bulan Hijriah, di pertengahan bulan, Ayyamil Bid 3 hari, di ujung bulan. Kalau belum kenyang, ya udah setiap minggu 2 kali, Senin Kamis. Kalau tidak kenyang, ya udah puasa paling istimewa puasa Daud, 1 hari saum, 1 hari buka. Itu jangan terus menerus saum. Jadi Rasul itu begitu. Jadi ketika ada berita, Rasul klarifikasi dulu. Tidak langsung saja. Padahal tidak mungkin ada sahabat berdusta menyampaikan berita. Zaman ayeuna kan berita, nomor berita teuing kumaha masalahna. Ya, karena ingin pembelaan, ingin simpati, ngomong belum tahu masalahnya sebenarnya seperti apa. Orang kadang terprovokasi. Ya, nah itu. Nah itulah. Ya. Salamatul insan fi hifdil lisan. Itu ada peribahasa. Keselamatan manusia itu akan tetap terjaga selama manusia itu mampu menjaga lidahnya. Jadi jangan terburu-buru, apalagi ucapan yang jelek. Nanti kan saya nyambut sorak, menyebut kalimat nya disedot. Balik deui los we tina ceuli teh teu bisa. Nya ari pesan WA, pesan ini sudah dihapus. Kudu ngirimkeunana. Iya, aya suara. Masih geus dihapus ge pan aya bacaan lamun can dibaca. Nah, itu. Maka kebanyakan manusia itu akan terperosok jatuh ke neraka sampai kepalanya di bawah, kakinya di atas, tidak lain kecuali buah daripada ucapannya. Di panglolobana nu ngaguguskeun urang kana neraka teh lidah buah. Itu.
Nah, Allah mendidik orang beriman itu supaya tidak seperti orang munafik. Salah satunya di dalam urusan berbuat baik. Orang munafik berbuat baik hanya berkedok untuk menutupi kemunafikannya, kekufurannya, sehingga kebaikannya dijadikan kedok. Maka yang dicari pandangan manusia, tidak karena keimanan kepada Allah, tidak karena harapan untuk meraih kebahagiaan akhirat. Maka Allah mendidik orang mukmin jangan mencari penilaian manusia. Karena kalau kita hanya memuaskan manusia, iwa yang puas manusia. Ia puas itu puas ya henteu. 40 orang, 40 keinginan. Kalau kita memenuhi bisa memang. Tapi insya Allah kita semuanya akan puas ketika kita sadar dan siap menerima tuntunan wahyu. Jadi tong mengikuti keinginan nafsu, udah kembali semuanya kepada wahyu. Nah, wahyu tak kieu pan enak. Nah itu. Orang beriman ketika melakukan kebaikan, maka yang diingatkan Allah satu, motivasinya adalah iman kepada Allah, orientasinya adalah cita-citanya adalah kebahagiaan akhirat. Jadi segala perbuatan itu kaitkan kepada dua hal yang mendasari. Satu, landasannya iman kepada Allah. Dua, pandangannya adalah kebahagiaan akhirat. Nah, pelaksanaannya ikuti tuntunan yang sudah dicontohkan oleh Rasul. Pamasaluhu mangka ari perumpamaanana itu infak munafik yang tidak boleh diikuti oleh orang mukmin. Kamasali sopwanin eta teu beda sapertikeun batu gede anu lemes, anu lesang, anu naon atuh? Ini anu lucir itu tah batu. Ini anu jika di Bukit Sopa meni. Yang lucir kan batu teh. Hideung Bukit Sopa mah kan batu teh katincakan wae ka usapanan bagus lucir rangke isukan Mang Arulin. Ningali batu Bukit Sopa. Nyakeun wae amin we atuh, amin sugan wae. Hayang kahayang gede urang teh nya. Tuh, kan diuk mah di Cipanas tapi rarasakeun mah di ditu we. Ai cinta mah kitu nya. Sok keur salat oge. Da cinta kana sawah, pan di sawah we hate mah. Eta urang cinta mah ka Ka'bah. Da aya ieu dina TV bayang tuh. Rasaan urang depan keun we masing di dieu oge. Salatna mah dari salatna mah ek di Ka'bah di dieu sami we. Nya. Lamun di Ka'bah kitu deukeut jeung Allah. Deketna malain ku pedah deket badan jeung Ka'bah. Hate nya. Hajarin amlasin tegesna batu anu lemes nya. Lemes, lemes lesang. Amlasin anu lucir, anu leueur. Alaihi anu eta tetep dina itu sopwan turobun ari taneuh lembu, tanah berdebu sanes leutar, tanah garing nu berdebu itu rob. Aya batu gede lemes teh batuna teh di luhureun batu teh aya taneuh kebul kabawa ku angin ngarebul narempel dina batu. Nah, tos kitu pa asoba tuluikeunnahu kana itu turab naon wabilun hujan lebat. Hujan teh gede lebat. Hujan gede. Hujan lebat. Matorun tegesna hujan syadidun anu banget lebat. Nu teu kaitung jumlahna. Bujing hujan lebat.
ngaruy oge tara kahitung sabaraha selak. Kumaha tos kitu pataroka mangka ninggalkeun itu wabilhu kana itu hajar soldan bari anu teas solban tegasna teas amlasa anu lemes la syai'a anu teu aya naon-naon alaihi dina luhureunana itu hajar layak diruna teu kadarugaeun itu munafikun istinapun eta teh kalam istinaf kawita libayani mislil munafiki pikeun ngajelaskeun perumpamaan munafik al munfiki anu infak ria'an nasi karena ria ka manusia wajumi ajeng dijamakeun non ad-dhamiru dhamir bi tibari makna ladzi karena ngai'tibar makna ladzi kuduna malayak biru ulah layak biruna tapi dituna ge kalladzi yunfiqu malahu wala yu'minu billahi wal yaumil akhir adina dikuna malayak biru ala syai'in mimma kasaba dina mah kitu lamun ningali lafadna alladzi tapi kulantaran ladzi teh maknana ada munafikun matak dijamakeun bi tibari makna ladzi sabab nu ditingalina maknana sanes lafad layak diruna teu kadarugaeun itu munafikun ala syai'in kana hiji perkara mimma tina perkara kasabu anu mari gawe itu munafikun amilu tegasna mari gawe aela yajiduna tegesna teu maranggihan itu munafikun lahu kana itu maka sabu sawaban kana ganjaran fil akhirati di akhirat kama la yujadu seperti yen teu dipanggihan ala sopwani dina luhur batu anu lemes tadi naon syai'un sesuatu minat turabi tina taneuh alladzi anu kana anu kabuktian itulah di alaihi eta tetep dina luhureun sopwan li idhabil matori karena ngaleungitkeunana hujan gede lahu kana itu turab aku Allah perumpamaan infaknya orang munafik di mana mereka infak hanya ingin dilihat manusia tidak berdasarkan iman kepada Allah tidak punya tujuan akhirat itu ibaratkan batu besar batu gede anu lemes permukaan batu lesang dina eta batu teh aya taneuh ngalebur da usum halodo ku angin tanuh di tengah padang pasir datang angin si tanuh ngebul teh napa di dinya terus gitu brek hujan gede kira-kira nyesa moal eta taneuh dina luhur batu moal batu lemes mah mun batuna garek bok mah meureun aya nyelap hiji-hijieun nah itu nah infaknya orang munafik itu seperti kan tanah ibarat tanah berdebu yang ada pada batu yang licin ditiup angin nempel di batu licin kemudian datang hujan lebat maka hujan itu menghilangkan tanah itu sehingga yang ada hanya tinggal batu licin demikian perbuatan baik orang munafik yang hanya mengharapkan penilaian manusia tidak berdasarkan iman bukan untuk mencari kebahagiaan akhirat itu ibarat tanah di atas batu yang licin yang kena hujan lebat hilang semuanya jadi infak yang tidak berdasarkan iman bukan untuk mencari keridhaan Allah bukan untuk meraih kebahagiaan akhirat
hanya ingin dilihat manusia, tetap ingin dilihat manusia teh ibarat hujan tah. Jadi ria yang menghiasi amal kebaikan kita itu bagaikan hujan lebat yang menyapu semua tanah berdebu yang ada di atas batu licin. Jadi ulah di ria teh asa tepiran. Ya padahal mah ku jelema ge can puguh dipuji, masih ngayang dipuji. Oh, apakah ketika kita menginginkan pujian orang memuji kita? Belum tentunya. Belum tentu. Apakah ketika kita beramal ikhlas karena Allah berdasarkan iman ingin meraih pahala dari Allah, kebahagiaan akhirat, ridho Allah, apakah orang pasti tidak akan memuji kita? Maka prinsip kita itu berbuatlah dengan perbuatan terpuji, jangan jadi orang yang ingin dipuji. Berperilakulah, berakhlaklah dengan akhlak terpuji, mau dipuji mau tidak bukan urusan, yang penting kita melakukan hal-hal yang terpuji, terus berupaya melakukan hal terpuji. Orang mau memuji kita mau tidak bukan urusan kita. Untuk apa kita dipuji orang? Pujian itu racun. Bunga we saeutik dipuji kan bahaya. Asa kembung ya gitu. Asa bunga. Kan? Eta tah. Kumaha lamun iya ke rumah setan mah eueuh nu muji ge pan urang teh digoda supaya ulah ikhlas. Ayeuna aya nu muji. Iya, maka di 7 kelompok orang yang akan mendapat naungan aras Allah itu salah satunya adalah orang yang bersedekah dengan tangan kanannya sampai tangan kiri pun tidak tahu. Nah, sebab supaya tidak punya keinginan dipuji. Ya. Artinya menyembunyikan amal. Jangan sampai orang itu tahu. Namun bisa mah sodakoh oge ulah kanyahuan kuno diberena meh teu eraeun. Kayak Janari musupkeun we nya amplopan we 1000 amplop. Nah, sok sanu ek dibere masih eta ye bere teh asupkeun kana kolom pantona plus. Nah, teu kudu remen teuing. Sabulan sakali we. Nah, keteng geger isuk-isuk teh aduh urang euy aya nundun duit cenah. Kan bae kan we antep. Santai-santai urang mentung kasindiran tuh. Nya. Nah, kayak gitu deh gitu. Kalau bisa mah bahkan ke ngasupkeun ge kudu peureum tanu kenca teh nyeklan amplop unggul sia ulah nempokeun cicing. Tuh. Ada hese nyeklan amplop. Itu kan peribahasa saking bersembunyinya, saking tertutupnya, jangan-jangan orang lain tangan kiri pun tidak diberi tahu gitu. Ya, itu untuk menjaga keikhlasan. Ya. Wa ajengan ka lamun eta we aya we sawe gitu cucunan. Tara loba misalkan ieu we jeung amplop na we pikeun teh sabaraha. Urang mah pan dihitung heula. Nya ek teu kanyahoan kumaha pan dihitung heula. Ngitung pan kuduaan kenca katuh. Nyakeun bae lah penting mah jaga hati supaya ikhlas. Gitu. Ya. Itu mah saking kita harus berupaya untuk ikhlas. Nah itu. Jadi infaknya orang munafik yang hanya mencari penilaian manusia bukan berdasarkan iman kepada Allah, tidak juga untuk meraih kebahagiaan akhirat, itu diibaratkan tanah berdebu yang ada di atas batu yang licin, nah, kemudian tertimpa hujan lebat, otomatis silang semuanya. Memang debunya tadinya ada, tapi hilang.
Tadinya Allah menyiapkan pahala untuk kebaikan itu, tapi karena ria, bukan karena iman, akhirnya semuanya hilang, kan rugi. Ya, yang ada hanya tinggal batu licinnya. Nah, ya teku Allah tengah haja diwartoskeun ka urang teh. Ulah jangan sampai kita nanti menyesal. Terus aya dina Quran teh sagala ngan Quran pan teu dibaca. Oke, kinten-kinten urang tiasa Gusti atuh geuning teu ngawartosan, lain teu ngabejaan pan ku aing geus dibejaan. Kan ku sia berita ti aing teu dibuka. Nah, maka iya pahit ayat ini pahit. Dalamun bisa Maria ge menang ganjaran kahayang mali. Penting mah amal soleh keun bae ria ge diganjar we mah kahayang begitu. Tapi kan Allah tidak menghendaki itu. Karena kalau begitu untung orang munafik. Nah, Allah tidak menerima amal yang tidak dilandasi iman. Orang munafik itu kan tidak beriman, maka tidak ada amal yang didorong oleh iman. Orang mukmin sekecil apapun iman itu kebaikannya biasanya karena dorongan iman. Ya maka amal itu, kadar amal itu tidak lepas dari ukuran keyakinan kita. Sok mun orang yakin ngaji teh sae, mun yakin Bapak Maman kira-kira wani teu ninggalkeun ngaji tanpa aya alasan. Mun yakin. Ya, geuning sok keneh eueuh, bagi eueuh alasan berarti kan teu yakin atas istimewanya hadir di tempat ilmu. Dalamun ku Allah dikieukeun mata ditembongkeun nya anu sok diwartoskeun geuning ku ajengan mukmin baheula julusuk kasaatan fi majlisil ilmi, duduk sesaat saja di majelis taklim, tidak bawa pulpen, tidak nulis. Daek nulis kumaha pan bawa pulpen ge. Untung pan teu sare oge nya. Ngan pada kudu hayu dihibur pan ngaji teh itu mawa buku jeung pulpen, ada eta kalesotan wae beda jeung nu mawa pulpen jeung kita besok kadang kalesotan, komo nu teu mawa naon kan. Nah, kalau kita yakin, nah, kalau majelis ilmu itu kalau Allah perlihatkan secara hakikat, majelis apalagi kita sedang membaca ayat-ayat Allah, itu pancaran cahayanya itu sampai menembus 7 lapis langit. Dan setiap orang yang hadir untuk mengikuti kajian ayat-ayat Allah, mau dibagi diapalkan, bagi direnungi, itu semuanya wajahnya ku malaikat maka tingali, kurang teka tingali satu dalam katingali walah waktu ngabringan. Ya. Ini semua insya Allah suatu saat akan diperlihatkan bercahaya. Dan yang mengajarkan Al-Quran itu yang paling bercahaya. Peperian di dunia banget tepan lain beki kasep beki kolot beki karenyot. Nah, di akhirat maturan temanya karenyot da moal suka sorga nu karenyot. Di sorga nu karenyot moal nu karenyot moal asup sorga mah nya di sorga karenyot moal. Ya, di sorga mah segar-segar atuh rek disadiakeun ge pan. Bidadari nage anu tapakna atuh pan pang atuh so nya mang eloyo kan di dalam tafsir Ibnu Katsir ada di akhirat itu ada kenikmatan seorang laki-laki masuk surga dia merangkul istrinya bidadari 70 tahun tidak bosan. Sok kumaha 70 tahun teu bosan. Itu sanggup Mang nangkep neng amah saminggu tong dilesotkeun. Moal masing kumaha ge. Mang Haji Aan mah sanggup nangkep neng haji endahnya saminggu teu lesot moal mah sanggup. Lah yang modal yang dahar. Coba di surga 70 tahun itu tidak bosan.
Istrinya, bidadarinya tidak bosan, suaminya tidak bosan. Seperti baru pertama. Sok di dunia. Alah, dikurung di kamar duaan panganten, sinatong bijil bosenan bijil anak dikunci di luar oge keketrok buka kunci. Ya kan gitu. Itulah kenikmatan surga. Ah, pamiku Allah ditemongkeun eta mah teu da moal aya jelema teu daek ngaji. Nah itulah, jadi amal itu tergantung keyakinan. La yustata'ul amal illa biqadril yakin. Tidak mungkin amal itu mampu kita lakukan kecuali dengan ukuran keyakinan. Maka semakin yakin akan janji Allah, insya Allah kita akan semakin kuat melakukan amal itu. Nah disinilah tugas kita itu antak dina Al-Quran kan gitu. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu. Tah urang terus iman ka Allah ka Rasul ku sahadat teh simbolna nu kudu dipigawe ku urang teh nu kudu dicari teh summa lam yartabu. Harus sampai masuk kepada tingkatan yakin, hakul yakin. Karena ketakwaan yang kita lakukan itu nilainya tergantung keyakinan. Semakin tinggi tingkat keyakinan, sekalipun amalnya sama kelihatannya, tapi bobotnya beda. Cing ari netepan duhurna Nabi sabaraha rakaat. Ari urang amun ditimbang salat umat Islam sadunia ayeuna ditimbang sareng salat Nabi hiji sarokaat, sok berat mana tuh. Kenapa? Karena beda nilai yakinnya. Maka sujudnya beda, karena Nabi sujudnya hatinya sujud. Ayo orang pan sujud ke mana hati, ruku ke mana hati, babacaan ke mana hati. Ada orang maloba ngocoblak. Anu yang ngocoblak teh ngomong teh ingat coblak we hate mah duka di mana? Iya kana budua iya kana stain ihdinas sirat. Tapi hate mah duka di mana? Duka nyambung duka henteu. Bujeng-bujeng sareng Allah najeng babacaanna ge teu ingat. Nah seperti itu. Maka tugas kita itu setelah menyatakan syahadat sebagai simbol iman kepada Allah dan Rasul, supaya bisa membuktikan hak kotukoti itu adalah prosesnya bagaimana kita masuk dalam tahapan iman yang yakin. Dari ilmu yakin menjadi ainul yakin, menjadi hakul yakin. Nepi ka hakul yakin teh. Kendari iman hakikatul hakikat atau iman hakikat bisa jauh teuing. Nah, henteu aya mustahil mah. Ngan tu lada ikhlas urang mah kelas 3. Nya. Nepi ka ainul yakin ge jigana teh wah geus bagja ka bina-bina. Naon aya iman ainul yakin yang setiap denyutan nadinya, setiap kedipan matanya, setiap hembusan napasnya merasakan kehadiran Allah. Bisa tuh. Ya, jadi 1 kali 24 jam teh 1 kali 24 jam merasakan hadirnya Allah. Nah, hadir depan kejo we dina hate. Ya, itu. Dibayang-bayang baso, sirup, jus, kan gitu di lamun. Nah, kalaupun sampai enul yakin ya kita sudah wah begitu bahagia buat kita. Nah, dan kita baru akan merasakan manisnya iman itu kalau minimal sampai di enul yakin. Kalau di ilmu yakin baru ilmu kan. Yakin ada surga, yakin. Tapi kan belum sampai ainul yakin, belum sampai hakul yakin. Yakin, tapi belum merasakan seolah-olah surga itu ada di hadapan mata kan. Ya. Wah, lamun surga jika ada di hadapan mata mah jika sahabat geuning. Kalau aku menghabiskan korma ini terlalu lama aku masuk surga di babeda. Nah,
sieun lila teuing asup pasoga lila teuing nungguan pae nya padahal kor mah kan ukur sabaraha siki mun kudu dibeakeun heula 3 siki lila teuing ticun langsung kan menembus pasukan musuh membunuh musuh sampai dia pun terbunuh. Tuh. Jadi moal aya jelema lamun yakin ainul yakin hakul yakin tentang surganya Allah betah di mana? Di dunia. Orang betah kan itu. Betah. Gitu. Nah itu berarti iman kita masih dalam kondisi yakin tapi goflah. Jadi yakinnya baru ilmu yakin, kita yakin adanya surga, neraka, pertanyaan malaikat, tapi belum menjadi bayang-bayang dalam jiwa, belum terhayal. Nah itu Allah mendidik kita supaya tidak seperti orang munafik. Kenapa? Karena rugi beramal tapi tidak mendapatkan hasil amal. Nyadai gitu pepelakan alus pepelakan nama walah melaparengan buahan ngan sia angkalna dapukanana sagede-gede pingping hejong emploh ngan ngaracun pakai sate kieu kanggo naon nu melakna nya kitu ek melak butuh jarami nek kan lain da butuh sate pare dapuran pare hayang gede hayang hejong eplok sabab yang diharapkan hasilnya buahna dai jarami nama paling oge kudu boga sapi di penta lah mun urang nanging sapi bikeun ka sapi lintu atuh kan anggar da aralnya da mending keneh buahna loba jaramina jangan sapi urang parena kan orang pan ngaoso ya pan ingin punya satu pahala kebaikan di akhirat, dua menambah ilmu untuk pedoman hidup. Alangkah bahagianya kita duduk bersama mendapatkan ilmu untuk pedoman hidup, mendapatkan janji pahala untuk akhirat. Pada data capek iya, naon capek. So, naon capek masing 7 jam oke. Nya. Oh, naon capek jangan naon capek. Itu ngahuleng ngalamu. Tentu capek. Tapi malaikat itu sampai ridho ya, menghamparkan sayapnya bagi orang yang berangkat dari rumah untuk menuntut ilmu. Tuh jangan anak milu ngaji wae pada capek malaikat begini. Maka apalagi bagi orang yang mengajarnya kalau ikhlas, maka kita harus berlomba dalam keikhlasan. Oh, Pak ikhlas. Ya. Padahal ngareunah dan ngadengekeun masih 7 jam teh kudu protes cicing wae. Oh. Tapi aneh sok eleh keneh nu ngadengekeun ngaji mah jeung anu ngaji. Eleh keneh nu ngadengekeun. Ngadengekeun nu geus sayang balik. Nu ngaji mah betah we ngomong. Bagaimana seperti tanah berdebu dalam batu itu layak biruna ala syai'in mimma kasabu. Mereka tidak mampu meraih sesuatu apapun dari hasil perbuatan. Udah, sodakonya lewat. Enggak ada tulisannya, enggak ada. Kalaupun ada Allah haba'am mansura dijadikan oleh Allah bagaikan debu yang berterbang. So, kan rugi meren. Di dunia dipuji-puji saat di akhirat pomo di dunia na can kudu dipuji di akhirat no. Nah itu wallahu sareng ari Allah la yahdi eta moal masian petunjuk Allah al kaum maka kaum al kafirina anu
kalapir kabeh. Artinya kaum manusia yang sudah dicatat di dalam ilmunya Allah bahwa dia akan menjadi manusia kafir, itu tidak mungkin bisa didobrak pintu hatinya untuk masuk hidayah. Kalaupun hidayah sudah masuk, itu akan terpental kembali. Nah, di dia orang kudu khawatir. Nah, kita tidak tahu. Ya. Tak ulah kena, wah orang bagus iman, orang bagus syahadat. Ya kita alhamdulillah bangga. Tapi kebanggaan itu bukan berarti menjadi penyebab kita tergelincir, tapi kita harus merasa takut. Bagaimana kalau kenikmatan yang begitu luar biasa itu dicabut kembali, diambil kembali karena hati kita tidak layak dimasuki benih iman. Ya. Nah, maka supaya kita menjadi hati kita hati yang subur untuk tertanamnya benih iman, maka siapkan hati kita untuk menerima siraman-siraman Al-Quran. Nah, jadi begitu datang satu ayat kita iman, datang lagi ayat kita iman, datang lagi paham lagi ayat iman. Nah, idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum iman. Oh, itu terus jadi tersimbol. Nah, maka tanda orang yang akan dibuat baik oleh Allah itu dia tidak pernah merasa dirinya sudah baik. Jadi kurang kene dulu orang teh salah wae gitu nya. Wah, orang bagus alus lah. Ya. Kan orang yang apik, yang suka kebersihan, biasana kotor saeutik ge sok tengeuna teh. Tapi nu botrok mah bujem-bujem kotor saeutik, ladeg oge jongjon we, kan gitu. Ya, perumpamaan. Orang mukmin itu kan yuhrijuhum minad dulumati ila. Jadi terus oleh Allah dengan bimbingan ayat itu semakin bersih menuju cahaya, semakin bersih, semakin baik, maka dia tidak mau lagi kembali kepada hal-hal yang kotor. Tidak puas dengan kebaikan. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah tidak akan memberikan hidayah kepada kaum yang dimana Allah sudah mencatat dalam ilmunya bahwa mereka itu adalah manusia-manusia yang akan kafir. Sudah dicatat bahwa layak Allah teh teu dolim. Moal aya jelema dicatatkeun pikafireun teu hukum moal. Karena Allah tahu bahwa dia itu manusia yang siapnya menerima kekufuran. Jadi Allah tidak akan menjadikan orang yang tidak memilih kekufuran dijadikan iman. Nah, dia inginnya milihnya kafir. Nah, mereka sekarang dalam kenyataannya memilih kafir. Maka Allah dulunya Allah sudah mencatatkan. Kenapa? Karena Allah tahu bahwa dia itu akan memilih kekafiran. Nah, maka tidak dikatakan dolim Allah. Dah sok wae tawarkeun hukum Islam ka maraneh. Daek teh. Itu kan pilihan siapa? Allah punya rububiyah, Allah punya mulkiyah, Allah yang punya sifat uluhiyah, Allah yang punya kewenangan, otoritas, hak prerogatif yang absolut. Allah punya hukum, kita milik Allah, ciptaan Allah. Allah turunkan hukum. Yang Allah nyatakan bahwa ketentuan Allah sempurna keadilannya, sempurna kebenarannya. Tuluy tawarkeun ka manehanana, daekan teu narima. Ketika menolak, pilihan siapa kamu menolak? Kan didalilan. Ya, didalilan. Saking mereka tidak mau menerimanya hukum Islam dengan berbagai dalil. Saya juga orang Islam. Ya kenapa kalau kamu orang Islam, kenapa tidak mau menerima hukum Islam, melaksanakan hukum Islam? Dalilnya banyak. Wah, oke, itu kan pilihanmu, itu dalilmu. Dan kita nyatakan nanti di akhirat,
Atau kalau mau kita mati bareng-bareng. Itu kan. Ulah kagok keyakinan. Sok wang paeh bareng, hijikeun ke dina kuburna. Sugan datang malaikat ka maneh dua ka uing dua, sanu bisa ngajawab. Kan bukan gitu. Maka dalam urusan hablum minallah kita ini punya sifat sebagai makhluk individual. Kita ini masing-masing. Maka di antara kita berlomba untuk menyelamatkan diri masing-masing, berlomba untuk siapa paling banyak amal baik, paling ikhlas kan gitu. Ya, karena bisa jadi kita berkumpul dalam satu majelis, tapi kan nilai amal beda-beda. Amalnya beda-beda, nilainya beda-beda. So, aya nu capek, aya nu mikir, aya nu nundutan. Banyak disarwakeun di akhiratnya nu nundutan jeung anu mikir kan moal. Kemudian aya globana sarua ngaji, aya foto CCTV na ngaji kabeh. Tuh kan. Tapi ente balikna menang ieu pahalana ieu kan masing-masing eta. Nah itulah kita berlomba fastabiqul khairat itu dalam keikhlasannya, dalam nilai kebaikannya. Sok urang sabaraha kali tah mikirna, sabaraha kali ngalenyapna, beureunya lamun sajam sabaraha jam tah ngalenyapna, sabaraha menit mikirna kan gitu. Terus ikhlasnya. Oh kan. Seriusnya kan itu. Orang teh dina majelis zikir Raudatul Jannah itu kan dari taman sorga itu. Ya, tak ngaos mah hari baheula. Ya, ngangelisa seungit pamengget mesin sarareungit. Ya awewe mah ulah ka ambut ku batu kewe seungit. Nya tah kewe ngaos seungit. Nah gitulah. Jadi Allah tidak akan memberikan petunjuk kepada kaum yang kafir. Artinya ketika dia di dunia sudah menemukan petunjuk dari Allah, menyatakan syahadat, tapi tetap di dalam hatinya menyimpan kekufuran. Mau diberi hidayah. Dan masing hayuh di papatahan dia nambah. Ya, nambah. Sok ayeuna diurang. Sampaikan ya, konsep hukum Islam. Dan geus teu beukeun mah tertarik. Masing disongok-songokkeun ge. Lamun teu era mah da beungeut dipepetan. Ngan mepetan mah era kumaha we nundutan malah. Itu. Ya, fakta karena Allah tidak mungkin dusta. Nah, ketika dalam hati kita ada kekufuran, ada penolakan terhadap hukum Allah, tidak lagi kita merindukan hikmah wahyu Allah, tidak mau tahu lah pokoknya geus nutup diri wayahna moal dipasihan hidayah ajeun kumpul dalam majelis hidayah, majelis petunjuk, berkumpul dengan orang-orang yang merindukan hidayah, tidak mungkin apa tidak. Tapi itu sunnah Allah harus ada ya, kudu aya ganjel ya. Ameh naon? Ameh nu iman salamet, mukmin sejati. Kudu ada naon mun bahasa eta kudu aya wadal, nah kudu aya nu diwadalkeun nya. Maka biasanya orang yang diwadalkan Allah itu kan orang-orang munafik. Malurit tadeuing nya. Ya naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita tidak termasuk firman Allah wallahu la yahdil qaumal kafirin, tapi kita termasuk orang-orang yang hudal lil muttaqin. Al-Quran ini menjadi petunjuk kepada kita karena di dalam jiwa kita sudah disiapkan lahan, yaitu lahan ketakwaan kepada Allah, siap menerima petunjuk Allah, sehingga dengan petunjuk itu kita naik dan masuk dalam derajat orang-orang yang bertakwa. Shadaqallahu